Pamiarsa, naenin ngarepin arangnyane kawentenan oksigen anggen nampenin COVID-19. Rauh mangkin kawentenan oksigen ring Bali kakantenang sampun sayan degdeg. Puniki mamargi sangkaning penedunan kasus COVID-19 tur pangrauh oksigen saking Jawa mamargi antar. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya maosang, penincapan kasus COVID-19 ring Bali galai lintang ngawinang pabuat oksigen ngagengang. Kawentenan oksigen taler arang pisan ring lapangan. Nanging ritepengan mangkin daweg tedunnyane kasus COVID-19 ring Bali, janten mausana ring kawentenan oksigen sane kauningin kawentenannyane sayan degdeg. Kahanan puniki kapanggih sangkaning pangrauh oksigen saking Jawi taler mamargi antar. Ketut Suarjaya ngwewehin pabuat oksigen ring Bali kakantenang sayan tedun. Yening sadurungnyane muatang 40 ton araina, nanging galai mangkin ketahnyane muatang wantah 20 kantos 25 ton araina majeng oksigen cair. Indik pabuat oksigen gas taler kauningin tedun saking 7 ton dados 5 ton. Tabung oksigen inucap kaanggen majeng 62 rumah sakit swasta wiadin negeri sane nampenin COVID-19. Panyiagayan oksigen majeng rumah sakit ring Bali taler sampun becik. Wantah makatah rumah sakit sane wenten ring Kabupaten Buleleng, Karangasem wiadin Nusa Penida Klungkung, muatang pawewehan oksigen tur sampun prasida kadagingin. Kalau dulu sampai 40 ton sehari ya. Sekarang rata-rata sekitar 20 sampai 25 ton ya sehari untuk yang cair ya. Kan yang gas sudah menurun juga dari dulu sekitar 7 ton, mungkin sekitar sekarang 5-6 ton sehari. Dan pasokan itu kebetulan memang bertambah gitu ya. Karena ini tidak hanya dari satu penyedia aja, kalau dulu kan hanya satu, Samator. Sekarang dari Air Liquide juga. Dan ada kita juga berjuang untuk mencari-cari ke Jawa ya, dengan bantuan dari TNI membawa apa namanya, truk ke Jawa. Truk, ya. Itu sangat bermanfaat. Sehingga mulai tersedia. Satu lagi. Degdegnyane pangkudang baga rumasuk industri miwah pangupaya saking TNI Polri antuk ngruruh tur ngiringang panyiagayan oksigen saking Jawa ke Bali. Riasa, Bali TV.